ngiyaza ukuthi akusancedanga nto ngoku abasezibhedlele bafethu mabaphole mabaphile. Ngoba ngoku uPresident Cyril Ramaphosa uvele wayibona ba hayi man ifoni ezethu ziqhela ukuringa. But General Khani vele yacula. Wabona into hayi makangcono extend iMadlanga Commission. Bafethu iMadlanga Commission extendiwe. Mosi bekuyibiza uphela next month nge-31st ka-August 2026 ngoku extendelwe i-2 zika-October kulapho beza ugqibela ukwenza ama-appearance but ke sinalo ithemba loba bangaphinde bayi-extend. But okwangoku singabe sithi nje didikwa nangulo bhiki wakhona but okwangoku masivuyela nje lo ushintsha kafana noshucu. Wangoku extendwe until i-2 zika-October into babaza ugqibela ukwenza ama-appearance then final report kulindele ukuba iMadlanga mayihande over to President Cyril Ramaphosa nge-16 kaNovember. Hayi asibe sibongani nje yona le because lona ixesha siyayibona into yoba iMadlanga Commission ideserve eneliphi na ixesha ethi yalifuna. So bafowethu ilaphi into ngapha kaloku dijilo mosi on my previous post qha ndicela ukuyiphinda in case abanye badibananga nayo ngaba because bendingathethi incam ngapha ndivele nje ndafaka into ethi hey bafowethu kuthiwa nansi witness apha kuthiwa kuno witness othi nje yena uzoxela la Andrea Johnson wakwi-IDEC osokolisana no General Mkhwanazi kwelacala kuthiwa nje uthi yena nje hayi uzofike nje nayacule nje amanyala enzeka kwelacala le-IDEC. Ngapha bafowethu seyoba bekubanjwe le quadruplex lena engonto uMashazi uDr Mashazi uBrigadier Julius Mkhwanazi uKhemi Biyari uLinda Xasheka ba-appearile bafethu bonke namhlanje. Hayi mani waniphazamisa wanibhidisa nje uMashazi namhlanje bekengaya ngolana uPopi lo wasasimbone nguye. Hayi ke bekethole nje nomnqwazi nje ubona bafuthumele bona banjwe kwayizolo balalile nje khona phezulu toksini nje bonke nje so bayazazi nje izidoks. So ke ba-appearile namhlanje ithundi ngayiconfirm into biphumile ngebail again yet of which ke uBrigadier Julius Mkhwanazi wayephume ngebail andithi since wayekwabanjwa noKagiso Leroux bafumana amabheli ama-30,000 uphinde futhi waphuma ngebheli ngoku 50,000 yena noKhemi Biyari banelakhi lenye i-2 ingathi bokusasokoliseka nje ingathi umcimbi onokwenza ne-address. Hey ndazi rhwebeshe inhloko ndazibuza into yoba ibe into umcimbi wakhe ucalanye since zasike seva namahimimi ngathi bekehlala kwima-properties wosodi awuthi ama-60 million andiyazi nje ithi into yakhona but nje angakwazi ukuyiconfirm into yoba nabo bakwazile uphuma ngebheli yena noLinda Xasheka bokusekhona nje imicimbana bokusamele into yoba babe bayeqoshelisa. Bafowethu ndiyazibuza into yoba uBrown Mokgotsi nje uthini xa sazi ke ngoku into yoba kune-CCTV embonisa yena self esithi tim pum eyakhe imoto ngokwakhe ke phofu. Kaloku la apha sisathethi ngoba ukubona is no longer a question of is he guilty na. Nansi evidence andithi ubanjelwe yona lo nto ukuxoka athi wayedubulwa. So nansi ke evidence embonisa yena self kuthiwa udubula imoto. Ibe uzaphuma thini? Hey bafethu andiyazi thini kodwa nje yonke lento lesihleli siyibukela phofu ke bengaqala ndithi bese nivile mos ndandiyitshilo noba bakhona abanye bese bebanjwe before bebanjelwa ntoni bebanjelwa umcimbi onokwenza ne-precious stones. So andikho nje into kaBrigadier Julius Mkhwanazi naye ngoku uyaphinda bandanyaneke nakule yayi case uba iyawuthini nabo bebe-appearile ecourt. So nje already nje ngoku singabe sithi about 7 people nje this week only this week aba-appeare ecourt malunga lento zobugula ukuthi bafowethu man la nto la ekuruleni leya hayi bafowethu i-crime scene manje leya so nje bafethu ininzi nje into yenzakalayo asizukwazi noba siqale ngaphi sigqibe ngaphi but ke namhlanje iMadlanga Commission bokuvele uDr Skuman hayi yena nje ngumpethe bekazosixelela odila nomcimbi wama-lifestyle audit ofike wasixela into yoba in the last 5 years ayikaze nje yenziwe i-lifestyle audit kwisite la kwa-SAPS. Phofu uza ke enawo ingathi amacebani ba zeziphi noba kubona i-solutions ongathi zincede kule ngxaki esijongene nayo into yoba kuthiwe uGeneral Khani umzekelo yindoda enentorontoro i-uno entoroza apho within a year yindoda seyinemoto eziyi-30. Thetha ngama-luxury cars mna thetha ngemitshini into zamamiliyoni into yayibo ngapha kuthiwe ama-properties wakhe yinkakakaka yento ezingaka. Hayi bafowethu andiyazi thini into but nje masibe sibonga nje kuPresident Cyril whether it's politically whether ithini asinandaba nayo thina into esiyifunayo sirhalela ukuzibona i-country yethu iclean qha ma-South Africans hayi bafethu